Angharad Thomas ydw i o Benegroes yng Nghaernarfon. A wyres David Thomas a dwi'n mynd i siarad amdano fo fel gwrthwynebydd cydwybodol yn ystod y Rhyfel Byd cyntaf. Dwi'n gwneud y sgwrs yma o Steddfod Meifod a chydig bach i fyny Rôn yn Llanfechai y ganed David Thomas yn 1880. Ac mae'r amser yma yn greiddiol yn hanes Cymru. Petai o wedi i enni chydig bach yn hwyrach, mi fydda fo wedi cael addysg llawn. Ond ychydig blynyddoedd cyn y ddeddf addysg oedd yn nid o'n orfodol i bob plentyn. Mi ath o i'r ysgol tan oedd o'n 40 oed, ac yna fu o raid i rieni fo ddewis rhwng rhoi addysg i'w plentyn neu fagu moch a'r moch a'i nillog. Ac felly mi fu o raid iddo adael yr ysgol yn 40 a mynd i siop yn Llanfechdi. A gwaith diflas iawn o hwnnw, a nath o'n para'n hir iawn. Ac yn ffodus iawn iddo fo, oedd perchenog y siop yn lywodraethwyr yn yr ysgol leol. A mi gafodd o le i David Thomas fel pupil teacher. Felly yn 15 oed oedd o'n dysgu plant oedd fawr iau na fo ei hun. A fydd o'n gwneud hynna am 5 mlynedd. Ond o'n am llyfrau yn y tŷ ar wahân i Taith y Pererin a'r Beibl. Ac mae o'n dweud i hun roedd gennyf newyn am lyfrau. A mi ddoth addysg yn bwysig iawn iddo fo. Ac yn ddiweddarach, oedd ei awch, wel parhaodd ei awch o am lyfrau trwy fywyd o. Cael gafel ar lyfrau i darllen nhw yn rheolaidd nes i farw fo yn 87 oed. Dwi'n mynd i ganolbwyntio ar ei safiad o fel gwrthwynebydd yn ystod y Rhyfel Byd cyntaf. Yn Llanfyllin, mi ddoth o yn aelod o'r Debating Society a dechrau dadle, ac mi ddoth o'n sosialydd trwy darllen a drwy siarad efo'i ffrindiau. Mae llawer yn y cyfnod yna wedi dod yn sosialwyr yn y de, ond yn ardal Tril Drefaldwyn doedd na ddim rhyw symudiad mawr tuag at y Blaid Lafur. Ond mi ath o ffwrdd i weithio i Lundan ac i Birmingham, ac yn Birmingham oedd o'n dysgu plant oedd yn gweithio yn y ffatrïoedd gwneud cadwynau. Ac yn y pnawn oedd nhw reid i penna ar y desg a mynd i gysgu, a doedd gan David Thomas mae'r galon i'w deffro nhw. A tra ddod i gweld tlodi cyffredinol yn Sir Drefaldwyn yn Birmingham, mi welodd o anghyfartaledd mawr, teuluodd tlawd dychrynllyd ac eto cyfoeth mawr. Ac peth o'i sosialaeth o'n seiliedig ar ei gredoa crefyddol o, ond mi gafodd o draffarth efo Cristnogaeth ar hyd i oes. Bod o'n pregethu weithiau, oedd o'n cwestiynu safbwynt yn gyson. Ond mi ymulododd o efo yr Independent Labour Party, yr ILP, nath arwain wedyn i fod yn Blaid Lafur swyddogol. Ac o'r cychwyn cyntaf oedd yr ILP yn erbyn rhyfel. Ac yn ddiweddarach, mi ffurfiwyd non-conscription fellowship pen ddoth y rhyfel. Cyn hynna hyd yn oed, oedd o'n sgwennu erthygla i'r wasg leol, i'r Herald Cymraeg a sawl papur arall, yn gwrthwynebu y fasnach arfau, ac yn hyn o beth dwi'n weld o flaen i oes. Oedd o'n dadla o gan lawer o bobl yn y Senedd, ac o gan oedd o'n ofni henwi nhw, o gynnyn nhw siars mewn cwmnïau rhyfel. A ydych chi ddarllen yr erthygla yma ganddo fo, ac oedd o'n sôn am y fasnach waed, ac oedd o'n methu dirnad y syniad bod rhai pobl yn gwneud elw o arfa, a bod rhyfeloedd yn cael ei gohirio os mynnwch chi, cael ei wneud yn hirach mwyn i bobl y fasnach arfa wneud mwy o elw. Oedd hwnna'n atgas ganddo fo. Felly mi oedd o'n heddychwr cyn y Rhyfel Byd cyntaf. Ond pen oedd y rhyfel yn 1914, oedd o'n 34 oed, ac mewn oed i enistio. Ac yn y diwedd mi ddoth gorfodaeth yn 1916, sef bod pawb o dan 20 oed yn gorfod cofrestru a mynd i'r rhyfel.
A cyn hynny, oedd o wedi bod yn dadlau yn dangos i bobl does dim rhaid i chi fynd i'r rhyfel. Mae yna bethau fedrwch chi wneud, fedrwch chi wrthwynebu ar sail cydwybod. Ac o'na tua 9 i 10 o bobl yn dod i'w gartref o'n Nhalasarn bob nos. Ac oedd gynnu fo ddigon amser i roi iddyn nhw, ac oedd o'n mynd trwy y broses yma. Dyma fydd disgwyl i chi wneud, dyna fyddwch chi'n mynd o flaen llys, dyma'r dadleuon y gellwch chi i cyflwyno. Ac oedd lot o bobl leol yn dweud, wel, dwi'n eisiau mynd i'r rhyfel achos dwi'n credu mewn lladd, dyna dwi wedi dysgu yn yr ysgol Sul, ac oedd o'n dod yn gwbl anturiol iddyn nhw. Yn y man, mi ddos yr alwad i David Thomas ei hun fynd ger bron llys. Mi ath o ger bron Tribiwnlys. Ac mae eiria fo yn y llys yna gynna ni araith pwerus iawn yn datgan i Gredoa. Dwi'n gwybod ti eisiau fi reid dyfyniad o'r yn Saesneg mae o. Ie, ddim bwys. So werth rei blas o'r peth. Ie. Dyma blas o'r araith yn y llys. I am opposed to the settlement of international disputes by the exercise of physical force. As the result of war does not determine which side was right, it only shows which side was the stronger. I believe the present war, and indeed most wars, to be a natural result of the constant struggle between the powers for dominion and gain, which I have always opposed. My efforts have been directed towards strengthening the bonds of international friendship, and I shall continue my efforts in that direction, come what may. I believe that course to be the only one that is consistent with the spirit of Christians. I am conscientiously opposed to everything that destroys human life. I know nothing in the world that is so precious as human life, and I cannot feel justified under any circumstances in destroying men's lives for the sake of anything of less value. I am willing to help my country today, but I will not help her to do what is wrong. I cannot place my service in any capacity at the disposal of a war government to be utilised by it and to further its own purposes. Oedd o'n ystyried ei hun yn ffodus achos mi ath i ffrindiau fo Percy Ogwen Jones ac Isdel Davies i'r carchar. Fe oedd dim rhaid i David Thomas fynd i'r carchar, ond fe o rhaid iddo fo golli swydd yn Nhalasarn fel athro. Oedd rhaid iddo fo ganfod swydd 100 milltir o Nhalasarn, ac oedd hyn yn peri gofid mawr iddo fo. Doedd o ddim eisiau cymryd swydd rhywun arall, byddai'n golygu bod y person yna'n gorfod mynd i'r rhyfel. Felly gymodd o fisoedd lawer, ac oedd o fewn wythnosau yn y diwedd i gael ei gymryd i garchar, pen ganfyddodd o swydd fel gwas ffarm yn Wrecsam. A dyna lle bu fo am 2 flynedd. Oedd o'n gyfarwydd iawn fel athro efo gwaith corfforol, a mi gallodd o stôn o fewn y fis cyntaf. Ond y loes mwyaf iddo fo, ar wahân i gael ei wahanu oddi wrth i waith fel athro, oedd y gwaith oedd o'n neud efo'r Blaid Lafur yn Sir Gaernarfon. Oedd o wedi dechrau ar y gwaith o sefydlu canghennawr Blaid Lafur yn Sir Gaernarfon, ac yna wedi mynd ymlaen i sefydlu canghenna trwy Ogledd Cymru. Oedd o'n trefnu cynhadledd flynyddol ac oedd o'n gweld y peth yn ei ben yn datblygu, ond pen ddoth y rhyfel, mi chwalodd hynna gwaith i gyd. Oedd o'n trio parhau efo'r gwaith yn Wrecsam, ond oedd o'n golygu wneud o gyda'r nos. Mae'n amhosib i fi ddychmygu rwan, heb ffôn, heb fax, heb ddim byd, ond pensel a papur a bach o stamps. Ac wrth gwrs oedd y gwaith yn amhosibl i wneud. Felly, mi ddos canghennau cynnar y Blaid Lafur i ben yn ystod y rhyfel. Oedd o wedi teimlo, fysa fo dim byd yn rhoi stop arno fo, ond mi nath y rhyfel mawr rhoi stop ar y gwaith yna. Mi nath o barhau efo'i waith efo undeba yn Wrecsam, achos fel gwas ffarm ei hun oedd o'n sylweddoli amodau argyfyngus gweithwyr fferm. Oedd nhw ar waelod yr ystol, os manwch chi.
mi ddoth o'n ysgrifennydd y Gymdeithas Heddwch leol, mi ddoth o'n athro sgosio. Hynny di, mi nath o wreiddio yn Wrecsam, ond i boen mawr oedd pryd fysa'r rhyfel yn dod i ben, ac oblygiadau y rhyfel yna ar bob agwedd o'r gymuned. Dach chi fi sôn am dipyn o'i waith a wedyn i ddod o'i ben, mi wrthwynebodd o'r rhyfel ar bob agwedd trwy gyfnod o 1904 i 1918. Fedrwch chi ddweud, mi ddoth na fendith iddo fo yn Wrecsam, achos yno y canfu wraig. Mi gyfarfu ag Elizabeth Williams. Mi priodon nhw yn syth wedi'r rhyfel a symud yn ôl i dal y sarn. Ac pen oedd o bron iawn ac colli swydd yn ystod y rhyfel, mi ddaru pobl tal y sarn a mi ddaru'r ysgol ymladd dros gadw i swydd o. Dwi'n meddwl bod hyn yn dweud lot am ei gymeriad o, achos mi o'na deimladau go gas tuag at wrthwynebwyr cydwybodol yr adeg yna. Mae rhaid bod David Thomas fel cynghorydd ac fel athro wedi gwneud dipyn o ddylanwad ar gymuned tal y sarn, bod nhw isio i gadw fo bwysa y ffaith bod o'n wrthwynebydd cydwybodol. Mi ddaru o ddioddau chydig bach yn nes ymlaen. Oedd o isio swydd fel trefnydd y WEA, ac oedd o bron iawn a'i chael ond mi roddwyd y swydd i rywun oedd wedi gwasanaethu yn y rhyfel. A dyna un o'r gofidiau mwyaf o gynno fo, oedd o wedi dymuno cael y swydd yna fel trefnydd undeb addysg y gweithwyr a chafodd o mohoni. Mi barhaodd o i ymgyrchu dros heddwch drwy gydol i oes, ac wedi bod yn athro, mi fuodd o'n athro efo'r WEA am flynyddoedd lawer. I roed y peth yn ei gyd-destun, mi fuodd o fyw nes oedd o'n 87, mi fu farw yn 1967. Ond mi sgwennodd o lot o lyfrau, ac un o'r llyfrau pwysica oedd Y Werin a'i Theyrnas. Oedd Y Werin a'i Theyrnas yn gasgliad o'i gredewa fo. Ond yna mi benderfynodd o bod isio egluro heddwch, a heddwch yn ei gyd-destun rhyngwladol mewn llyfr benodol ar gyfer pobl ifanc. A'r ddinas-yddiaeth fawr ydi enw hwn. A'i obaith oedd y bydda pob gwlad yn sgwennu llyfr tebyg. A bydda'r llyfr yn gosod dinas-yddiaeth yn ei gyd-destun rhyngwladol, ac y bydda bob plentyn yn y byd yn dysgu i ddyletswydd at ei gyddyn yn y gyfrol honna. Yn anffodus, erbyn iddo fo ganfod cyhoeddwr oedd hi'n 1938, ac wrth gwrs blwyddyn diweddarach oedd yr ail ryfel byd wedi cychwyn. Felly, fedrwch chi ddweud bod o'n amseriad anffodus iawn i gyfrol ar heddychiaeth rhyngwladol gael ei chyhoeddi, ac mae'n siŵr bod dyfodiad y rhyfel yna wedi llesteirio effaith y gyfrol. Ond dwi'n falch i ddeud bod gynnau gopi ohoni, dwi'n trysori hi, dwi wedi rhaid hi i'r Eisteddfod yn yr amgueddfa fel un peth oedd yn cynrychioli credoa David Thomas, ac gydol i oes o. Gynnau ddim amheuaeth betaio yn fyw heddiw, bydd o'n aelod gweithgar iawn o'r mudiad heddwch, ac yn gwneud popeth y gallu fo i dynnu mewn cyd-destun Cymreig o mewn cyd-destun rhyngwladol yn Bristol.